Matti, bara rosalegu leikur í kvöld og maður bara enn að ná sér niður, sko. Já, heldur betur. Það mun taka eitthvað allavega kvöldið á nótina. Já, og það svona virtist eins og þið væri komni með þetta í hús en þá hittir Eysteinn einhver rosalega þrist. Já, alltaf fyrir að því að við hoppum á báven í heilmeiri þriggjastaðarskoti og setjum fyrst í 2 og ná blagunum út og Eysteinn setur þristinn og framlegging. 5 stiga sókn, eiginlega eitthvað sem að þú veist bara gerst, þú veist, einu sinni 100.000 skiptum. Þú missir lykilmenn út í 4. hósi og Finn alltaf dæmis og þá tekur bara Jeremy við og bara eiginlega klárar ástæðsingar. Já, þetta var eiginlega bara leit alls ekki vel út því að Jeremy náttúrulega sá sem brýtur á báinn og hann náttúrulega var gjörsamlega ónýtur í svona 3-4 mínútur eftir það, sko. Talaði ekki annað en að vera búin að tapa leiknum og sísoninu, sko. En það tók hann sem betur fyrir mjög stuttan tíma að rífa sig í gang og setja liðið á herðarnar í gegnum framlíkinguna, sko. Og líka bara mjög ánægður með Braga sem að gat ekki neitt í leiknum að setja 1 þrist. Alex að koma inn á ískaldur, skilurðu, og vera inn á í crunch time í 2-faldri framlíkingu á þessum tímapunkti, sko. Eftir þennan sigur og hattarsigurinn, það eru virkilega sterkir sigrar. Mætti kannski segja að þið eru svona komnir langleiðin upp eða eitthvað? Nei, alls ekki, sko. Við eigum bara 2 mjög erfiða leiki á næstu 5 dögum, 4 dögum. Við eigum Sindra á föstudaginn og það er mjög erfitt að vinna efri 5 liðin þrisvarsinnum á heilu sísoni. Og þetta í 3. sinn sem við spilum á móti Sindra á föstudaginn. Og það er bara, það er helvítið challenge að vinna góðu liðin í deildinni þrisvar. Eða bara öll liðin í raun og veru. Bara ef þú kíkir á fyrstdeildina síðustu ár, þá er það, þú veist, menn droppa alltaf einum á móti top 4, þannig að það er challenge. Og svo eigum við bara strax á mánudaginn reysa leika á móti Selfoss. Já, einmitt. Þannig að langflóðið kom þér hálfu liður, því miður alltaf mikið eftir, sko. Já, takk hérlega fyrir.